Lai wa sai pat hta gaw, Kentucky buga hpung de poi daw sa jaw let ai hpung masha ni hpe kawan katsan ai lam galaw da lu sai. Dai hta chyeju shakawn na lam gaw, baby shower langai nga ai, numsha lahkawng marun re hku rai nga. Dai ning anhte kaw marun grai hkyit za hku rai nga i. Anhte nang kaw lasha lahkawng marun, htaw kaw numsha lahkawng marun, ning rai nna chyeju ni law law hkam la ai, buga hpung masha ni mung ngwi pyaw hkam ja nna, shakut sha nga ma ai, ngu na mung kadun mi tsun dan ai hku rai sai. Dai ni gaw, anhte kamsham ai ni matu kabu gara mai dik ai shani re ai. Dai majaw ngai gaw mi kaw na yu taw shaloi gaw, dai ni anhte nau n mani zawn san taw nga. Christmas nga jang yawng grai pyaw ai, hkrung rawt masat laban ngu gaw Christmas hta pyi grau pyaw ra ai nhtoi. Lama Yesu n hkrung rawt yang, Hkristan mung n nga. Dai majaw, mana sha ngai yup wa mahka nye kasha, kaji htum wa, ma roi mahtang she, awa, Easter Sunday nga, awa rai nga sa na. Anhte kanu kawa ni, Easter Sunday a lam hpe, ma, masum ning re ma, san yang kaning ngu tsun dan yang ngu chye sai. Ngai gaw shi hpe, Yesu a si ai lam tsun jahtum ai, Satan wa Yesu hpe wudang ntsa e sat na jahtum ai Yesu hkrung rawt wa shaloi, Karai Kasang, Yesu hpe jahkrung shut ai majaw, "Jesus is the winner, Satan is the loser," ngu tsun jang shi, "Wee!" nga hku rai nga. Dai majaw dai ni gaw, anhte kamsham ai Yesu Hkristu Karai Kasang Satan hpe padang dip ai shani re. Dai ni padang dip ai nga jang, awng dang ai nga jang, anhte shinggyim masha ni grai kam tsun ai i. Maning na anhte amyu sha ni a bawlung htawng jang, dai shana dai lu ai ni anhte htaw kaw sagu ju sa na, hpung ta kaw jahta, dang ai ni ni gaw bai tsun, bai tsun, bai tsun i, sum ai ni gaw, "Ai, dai ram na hkum tsun u," i, dai chyu chyu, shana tup tsun tim dang ai ni gaw tsun chyu tsun gara hku, gara hku. Dang ai ngu grai kam tsun ai hku rai nga. Dai hte maren anhte Myen mung kaw i, Man U hte Arsenal bawlung poi yu, langai mi dang jang, langai mi Facebook kaw du hkra marawn nna i ka chyu ga, dang ai ngu dai hku pyaw baw rai nga. Dai ni Nsang Awng La dang jang, anhte yawng pyaw, yawng yu timung, bai tsun, bai tsun, nang mung yu, ngai mung yu sha gaw rai nga, rai timung, tsun naw hkraw gaw rai nga, gade tsun timung, myit rawt ai. Timung, Yesu hkrung rawt ai hpe dai ram i kam tsun ai kun ngu dai gaw ga san ai. Dai ni Yesu hkrung rawt ai gaw Nsang Awng La dang ai hta rau ai, bawlung poi dang ai hta rau ai, Satan hpe padang dip ai, dai hta rau ai gaw hpa nga sai. Dai majaw dai ni anhte Yesu Hkristu hkrung rawt ai ngu ai hpe atsawm chye na jang, dai hpe gade tsun tim anhte tsun n law na re ai. Dai hpe n chye na jang gaw, dai ni Easter lapat law ma ni, Easter egg hunt ni galaw chyai re, dai hku kungman langai hku anhte shadu kau na re. Dai majaw dai ning na anhte a Easter laban nhtoi hta e ngai lata da ai mungga ga gaw, mungkan hpe galai shai kau ai Yesu a hkrung rawt lam. Inglik hku gaw world changing event yaw, mungkan hpe galai shai ai mabyin re. Ndai gaw, masha langai hkrung rawt ai dai hku sha n rai. Mungkan hpe nhtang chyu galai shai kau ai mabyin re ai. Dai ni, anhte a asak hkrung lam hta, mungkan hpe galai shai ai mabyin ni law law nga. Inglik hku gaw revolutionize ngu, mi n shadu da hku byin mat wa lam law law nga. Ga shadawn, wan ngu hpe mu tam ai. Wan n mu tam yang gaw, anhte yawng shan katsing sha na rai nga. Tim wan hpe mu tam dat ai marang e, shinggyim masha gaw kashung jang wan chye wut kra wa, lusha ni chye lu. Ram jaw discovery fire, i wan lu tam ai nan shinggyim masha labau hpe galai shai kau. Dai hte maren hpa baw da leng, i wheel, si ndai leng hpe chye shakap na chye lang wa ngu gaw, shinggyim masha prat hpe galai shai shangun. Dai leng chye galaw shachyaw kaw na transportation, anhte shara mi kaw na shara ni de rai ni sa jang leng chye lang wa ai, i, agriculture hkai lup hkai sha leng chye lang wa, dai kaw na dai ni mawdaw chye jawn ai, leng lam ma n mu tam yang, dai ni anhte lam hkawm na sa wa yang, dai kaw du na n loi. Dai majaw, shinggyim masha asak hkrung lam hpe galai shai ai gaw, leng lu tam ai ndai ni lawm ai, ngu jang, electricity, i, 1852 gaw Benjamin Franklin ngu wa electric a lam hpe, htaw, ndai hkai le i sun hpe, dai mi dat dat yu, dai gaw tsaw si langai mi shakap dat, marang htu ai ten hta shapyen dat yu shaloi, shi ma jum dan dat lai wa, dai majaw electric ngu mai ai ngu hpe shi, dai kaw na discovery galaw ai, ngut jang hpang e Thomas Edison wa i, ndai wan hku hpe lu galaw shapraw kaw na, yu dai ni anhte ndai hku lu, mungkan hpe world changing event rai nga ai, mungkan masha ni asak hkrung lam hpe galai shai kau ai. Nbungli, anhte Ohio kaw, i Wright brother ni a discovery, invention, ndai ni gaw mungkan hpe galai shai shangun ai de. Anhte nbungli lama n nga yang, Myen mung kaw na nang de sa wa na, manu maka n nga. The internet, 1983 January praw 1 gaw, officially birthday of the internet re. Internet ngu ai nga majaw, mungkan masha ni a asak hkrung lam galai shai mat ai. The medical gaw, tsi hpaji gaw DNA hpe lu tam ai kaw na shanhte a medical treatment ni yawng galai shai mat ai. Ya ndai ni gade tsun tsun n ma na n re, mungkan hpe shawoi na zawn n re sha, sak hkrung lam hpe kaga hku galai shai shangun ai lam law law. Ndai gaw, byin ngut sai kaw na gaw bai n mai n htang mat ai hku rai. Ga shawng internet n nga ai hku na dai ni anhte hkrung yu ga nga yang, anhte kadai n chye hkrung mat sai. Mawdaw n nga hku na hkrung yu ga nga yang, kadai ma n chye hkrung mat sai. Electric n nga hku hkrung yu ga, n mai hkrung mat sai. Hpa majaw, byin ngut ai hpang bai shabai la na n mai mat sai gaw, prat tup galai shai mat ai lam re ai. Daksu, Myitkyina daksu kaw kashu kasha ni nnan e, daksu lung ai shate nta gaw, law malawng gaw, anhte ban hta na ni gaw, lagaw leng tsawm tsawm rai lu jawn jang gaw, dai rai sai yang, tim anhte kanau pang ni daksu bai sa jang, lagaw leng mari jaw jang pawt wa, kadai byin jawn ai dai lagaw leng, n law htum gaw seng kye hpyi wa, dai hpe kanu, anhte moi lam hkawm na sa re le, e le, nanhte ten gaw lam hkawm na sa, anhte ten gaw seng kye jawn na sa, anhte nanhte ten n re she nga wa. Seng kye nga ngut ai hpang, seng kye n nga hku n mai hkrung mat. Dai ni anhte kasha ni hpe internet n nga hku hkrung lu nga yang, anhte n chye hkrung. Dai gaw mungkan ting hpe galai shai kau ai mabyin ni re ai. Rai timung, ndai hpungtang hpaji sara ni, research galaw ni law law gaw, mungkan kaw da rai ni gaw galai shai wa ai, anhte a lifestyle ni gaw galai shai wa ai, timung n galai shai ai gaw, shinggyim masha gaw, gara hku tim yubak sha galaw taw dai gaw n galai shai ai. Dai majaw ya chye sha, Ukraine hpe Russia ni chye na majan gasat ai shaloi, mungkan ting mau mat ai hku rai. Europe mungdan gaw shaning 70 jan majan n nga sha, ndai prat hta gaw kadai mana wa mi gaw masha mungdan hpe gumshem na, sa zing la na gaw, kadai mung n galaw sa na re ngu na yawng dai hku shadu. Hpa majaw ndai daram ram rau jat taw ai mungkan gaw, kadai mana gaw n bu sa na re. Ya anhte yawng chye sai, mana bu ai ni mungkan gaw grai naw nga ai. N galaw shana shadu ai, mi na masha sha rai taw, n galai shai hkraw ai. Dai majaw gaw, world changing gaw re ai, life changing re. Masha hpe n galai shai hkraw. Ndai re. Rai timung, dai ni Yesu Hkristu hkrung rawt ai gaw, world changing plus life changing re. Mungkan hpe ma galai shai kau ai, masha prat hpe ma galai shai kau, mungkan labau hpe ma galai shai kau ai. Shawng nnan gaw yawng chye ai baw, langai lahkawng hpe shawng tsun yu ga, Yesu hkrung rawt ai majaw hpa baw shai mat a ta? Mungkan na labau shai mat ai ngu ai shaloi gaw, anhte a shaning hti ai ni, aten hti ai ni shai mat ai. Dai ning gaw, 2022 ngu gaw gade shaning ta? Hkristu a shaning re ai. Yesu Hkristu shangai ai hpe tawt nna mungkan a labau hpe hti ai shawng de gaw, AD ngu hti ai, hpang de gaw BC ngu, before Christ and after Christ, Yesu gaw center rai ma. Dai majaw, dai ni Yesu hpe kamsham ai ni mung, n kamsham ai ni mung, dai ning gaw 2022 re ngu tsun dat ai hte, dai gaw Yesu a majaw galai shai mat ai. Dai gaw kadai n nyet lu mat ai lam re ai. Lahkawng ngu na hta abaw ta nga jang, dai ni anhte gaw 6 ya shani n naw ku ai sha, laban shani naw ku ai nga hte, hpa majaw re ta? Yesu gaw dai ni hkrung rawt ai majaw re ai. Moi na Yuda ndai ga shaka dingsa hku na laban ban ga nga jang gaw, sane atin ni jaw ai. Hpa 6 ya shani rai nga, moi na Yuda laban. Rai timung, Yesu hkrung rawt ai hpang, Hkristan hku nawku ga nga jang gaw, dai ni na laban re ai. Dai ni anhte kalang lang Chyum laika dai hpe, ndai Yesu hkrung rawt ai majaw byin mat wa ai dai ni. Yesu hkrung rawt ai shani, sape ni dai shi nawku ai. Hkristan ni gaw dai shani gaw, moi na laban gaw shawng nnan na nambat langai hpan da shaloi na laban ai. Yesu hkrung rawt ai gaw nambat lahkawng ngu na hpan da, new creation ngu ai. Mungkan hpe nnan bai hpan ai shani re ai majaw, dai shani gaw grau ahkyak ai. Yesu hkrung rawt ai shani gaw grau ahkyak ai. Dai majaw anhte gaw laban, moi na gaw dai ni langai ya rai nga ai. Dai ni na laban hta anhte laban. Dai gaw Yesu hkrung rawt ai majaw, galai shai mat ai re. Moi na laban gaw rest gaw ban sa na matu re, Yuda ni hpe Karai Kasang sharin ya gaw, 6 ya ting ting amu galaw laban shani ban sa na matu re. Dai bungli hpa hkum galaw, ntsa palawng pyi grai li ai hkum hpai, dai rai nga. Dai majaw hpang e gaw Hparishe ni a baw sharin a ta? Laban shani gaw mu tsep gaw n mai galaw, ntsa palawng mung hpun da gaw hpa n na ta? Hpai ai de gaw dai amu rai sai majaw yubak lu ai. Hka pyi gaw gawng kaba n mai hpai ai ta? Dai majaw namdum hka jaw yang, dai mung amu re ai majaw, dai mung mara lu. Dai majaw Yuda ni gaw namdum pyi gaw shi hkrai shi auto kabye na shi hkrai shi hkrat mat ai baw galaw. Tsun mayu gaw, laban shani gaw amu n galaw na matu shanhte grai shagu. Rai timung, dai ni anhte Hkristan ni a laban shani gaw celebration re, Yesu awng dang ai majaw, kabu gara nhtoi re ai majaw, anhte gaw ka ai lu, sha ai lu, kyu hpyi ai lu, dai majaw, anhte gaw Yuda ni zawn laban ban taw, anhte gaw Hkristan hku na celebration, kabu gara nhtoi re ai, pyaw ai nhtoi re ai. Dai gaw Yesu a majaw shai mat ai. Dai majaw, kaning n chye di, Yuda ni gaw 6 ya shani laban ban mayu, Hkristan ni gaw laban shani laban ban mayu rai jang, Roma asuya gaw 6 ya mung holiday, laban mung holiday, holiday lahkawng rai wa. Dai ni du hkra rai. Ndai gaw Yesu Hkristu a majaw galai shai mat ai lam re ai. Masum ngu na hta, wudang. Moi gaw wudang sumla ngu gaw hkrit hpa re. Wudang nga nang hku shadun ai gaw, ndai gaw namik n kaja. Grai hkrit hpa, matsat shabat ngut na wudang ntsa jen hkam ai nga jang gaw, lagut damya, buzu bu ni hpe sat ai shara. Tim Yesu wudang ntsa si hkam ngut ai hpang, Yesu hkrung rawt ai hpang, wudang gaw grai tsaw mat ai, shinggyim masha hpe hkye la ai wudang rai mat ai majaw, dai ni, Natan mung wudang rai wa ai, yawng wudang gaw beauty rai mat, hkrit hpa wa na, tsawm hpa rai mat wa ai. Dai gaw Yesu a majaw galai shai mat ai. Dai Yesu a majaw galai shai mat ai lam law law nga tsun yang tsun n ma re, mungkan na labau, dai ni music, culture, kaji mahkra Yesu a majaw galai shai mat. Mungkan masha ni a myit ai mang ai lam ni mahkra galai shai mat ai. Dai Yesu hpe n kam gaw mai ai. Atim Yesu a majaw mungkan ndai galai shai mat ai, shinggyim masha ni galai shai mat ai ngu hpe nang gara hku man lu ni? Sakse tam n htum re. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni mung, Yesu Hkristu hpe hkap la kaw na, rawt jat galu kaba, myi hpaw na na, ndai hpe kadai n mai nyet ai. Dai majaw, kawa ni gaw moi ning, Sara Labya Paw Naw Tawng amu madu galaw shaloi, Miwa mung de sa shaloi, Miwa asuya ni san ai hta, nanhte Jinghpaw ni, nanhte Wunpawng ni, anhte Miwa ni myi npu kaw nanhte masha shatsai re. Ya anhte myi npu kaw sha nanhte ndai ram ram rawt na, anhte hpe pyi galoi noi lai wa ai. Hpa baw rai dai ram ram lawan ma ta? Nanhte hpa baw secret lu ma ta? Ngu sa. Shi law law n tsun ai, langai sha tsun ai. Yesu a majaw re, ngu sha tsun ai. Dai ni anhte a fast growing i, grai lawan ai hku na galu kaba wa lam gaw, Yesu Hkristu hkrung rawt ai majaw sha re ai. Ndai gaw, yawng chye na hku, myi hte mu lu ai galai shai re ai. Rai timung, chyum mungga hta gaw, dai myi hte n mu lu ai gaw, spiritual, wenyi makam masham lam hku na Yesu hkrung rawt ai majaw, shai mat wa lam, law law nga nga tsun ai re. Dai majaw, dai ni lata ta chyum daw, 1 Korinhtu daw ba 15 daw ji 17 kaw na 22 hpe anhte bai hti yu ga. 1 Korinhtu daw ba 15 daw ji 17 kaw na 22. Anhte mu ra jang, rau jawm hti ga. Hkristu gaw bai n rawt yang gaw, nanhte a makam masham kaman lila rai nga ai hte, nanhte a yubak hta e nanhte naw lup mat manit dai. Dai hta kaga, Hkristu hta e yup pyaw mat ai ni mung, sum mat ai hkrum masai. Anhte ndai aprat e sha Hkristu hta e myit mada shara lup ga yang gaw, shinggyim masha yawng hte hta grau nna matsan mayan hkrum ai ni anhte rai nga ga ai. Ya ndai kaw tsun ai gaw, lama na, Yesu gaw wudang ntsa si ai shangai na, Christmas galaw wudang ntsa si na n hkrung rawt ai rai yang, anhte gaw kaya kahpa rai sai. Hkristan mung ma n nga sai. Sape ni mung yawng hpawng bra na, yubak hta matut na, anhte naw lup nga na re ai. Kamsham na si wa ni mung alaga rai sai. Kamsham na hkrung nga ni mung matsan mayan rai sai. Mungkan masha ni gaw dai ni Hkristan ni, maga mi hku yu jang, masha ni amu galaw taw nga ten hta, anhte gaw nang gaw nawku ku sha taw nga i, masha ni gumhpraw tam nga ten hta, anhte gaw alu bang taw nga re. Dai hku lama sawn jang gaw, Yesu lama n hkrung rawt jang, anhte galaw lam gaw matsan shayan re ai. Rai tim, Yesu hkrung rawt ai majaw, anhte galaw lam nga hkra gaw, nhtang chyum bai rai ma i, daw kaji 20 kaw na, ya chyawm gaw, Hkristu si mat ai ni kaw na bai hkrung rawt wa sai rai nna, yup pyaw mat ai ni hta shawng si ai asi tai wa sai. Yup pyaw ngu gaw, si ai ni kaw na nambat langai htani htana hkrung rawt ai model gaw Yesu tai wa sai. Yesu a shawng e kadai mung htani htana hkrung rawt ai masha n nga. Yesu Lazaru hpe 4 ya lup sung hku kaw na sa sharawt la rai timung, dai Lazaru gaw bai hkrung na bai si mat ai sha le, shi na gaw eternal resurrection, glorified body, hpung shingkang rawng hku n hkrung rawt. Dai majaw Yesu gaw nambat langai si ai kaw na bai hkrung rawt ai kaw na shawng nnan re ai. 21 hta, kaning rai nme law, masha a jaw e si hkrung si htan byin wa ai zawn, masha a jaw e mung si mat ai ni a matu mara bai hkrung rawt wa na lam tai wa sai. Tim Yesu a hkrung rawt ai lam gaw Adam a si wa lam de bung ai, ngu na tsun. Adam a majaw, masha langai a majaw, mungkan masha ni yawng si ra, yubak a. Yesu langai hkrung rawt ai majaw, shinggyim masha ni matu bai hkrung na lam pru sai. Lachyum gaw a baw ta nga jang, Adam gaw first creation ne, Karai Kasang a shawng nnan lam hpan ai Adam. Dai hpe nhtang chyum galaw kau i, Adam kaw na Yesu du hkra gaw maren sha re ndai laman na gaw, hpa majaw yawng yubak a majaw si ai ngu hku up taw nga. Tim Yesu kaw na gaw nnan bai hpang sai, dai gaw hkrung ai lam hpe bai shabyin dat sai. Yawng mayawng gaw Adam hta e si wa ai hte maren, yawng mayawng gaw Hkristu hta e bai hkrung rawt wa na mara ai. Dai majaw Yesu a anhte kamsham ai ni sha chye na ai lam gaw, Adam hta anhte yawng si ai rai timung, Hkristu hta yawng bai hkrung lu sai, ngu ai. Ndai gaw, wenyi makam masham hku sha chye na lam re ai. Dai majaw, dai ni masha ni yu ai shaloi gaw, Yesu hkrung ai naw, si naw nga shanhte matu hpa n seng ai ngu nna mu na re. Rai timung, makam masham hku yu shaloi gaw, Yesu hta sha n rai yang, hkrung na lam n nga, si na lam sha. Mi tsun ai, internet naw ya grau hkrat ai hpang e i, amyu myu re grai naw rawt jat na re, mungkan ndai gaw anhte na myit ai hta grau rawt jat na re, gade n na grai wa na. Ndai ya na ndai screen ni hpang e n ra na re, i. Moi na ni hpe internet galaw na nga jang mana du ai shadu, hpung galaw na mana du ai shadu, tim ya byin taw. Dam ya hpang de anhte hkrung hkrung rai yang, kaning re mung byin wa na re. Rai tim, gade rawt jat ai technology mung masha hpe n lu jahkrung. Gade byin ai ni mung asak hpe n lu madu. Yesu chyu sha hkrung ai asak hpe jaw ya lu ai. Ndai rai nga i, dai ni anhte hkrung rawt ai laban hpa majaw ahkyak a ta nga jang gaw, hkrung ai lam hpe jaw ya lu ai hkrung rawt laban. Aning ngu shaloi, nambat lahkawng ngu na gaw, hpa baw ta nga shaloi, ndai Yesu Hkristu hkrung rawt ai marang e, anhte kabu lu na lam lahkawng gaw hpa baw ta nga shaloi, Roma daw ba 8 daw ji 1 hta, dai re ai majaw ya gaw Hkristu Yesu hta e nga ai ni a matu mara dawdan shara n nga ai. There is no condemnation for those who are in Christ. Yesu hta kamsham ai ni matu gaw, jahtum nhtoi lu wa tim, Yesu bai yu wa tim, anhte hpe dawdan shara n nga ai majaw, dai gaw good news re ai. Ngai Chyum laika sharin hkawm yang, kanu num langai gaw hpa baw tsun, sara e jahtum nhtoi lu wa na zawn zawn chyu nga na grai hkrit wa nga. Ngai tsun ai, hpa rai hkrit a ta? Jeyang na du wa na rai nga gaw, anhte jeyang ai hku tim nang n lawm jang gaw hkrit ra ni? Ngai n chye mung n chye ri, lawm na n lawm na gaw ngai n chye ai gaw. Chyum laika gaw tsun, Yesu Hkristu hta kamsham ai ni matu jeyang shara n nga ai. No condemnation. Dai majaw Yesu hkrung rawt ai majaw, Yesu lahkawng lang bai du wa na hpe anhte gaw kabu gara mai la nga ai. Jahtum nhtoi du, hpawt ni du, tim hpa n ra ai. Dai rai nga, anhte matu good news ngu gaw, kaja gaw dai rai. Mi tsun ai nambat langai gaw hkrung na asak lu sai. Bai hkrung na. Nambat lahkawng ngu na gaw ta, jeyang shara n nga sai. N hkrit ra. Dai ni anhte alu bang shakut ai, nawku hpung kaw shakut ai lam mahkra gaw, hkye hkrang la lam lu na matu n re, hkye hkrang la lam hpe lu nga sai ni Yesu a matu galaw she. Ndai hpe mung anhte gaw chye na ra ai. Dam Hkristan ni gaw yup pyaw ra ai, sha mu ra ai, kabu gara ai tai ra ai. Nambat masum ngu na hta, ndai mungkan ga kaw naw hkrung nga yang, yubak kaw na lawt ai akyu lu la ai. Roma laika daw ba 8 daw ji 2 hta, kaning rai nme law, Hkristu Yesu hta e jahkrung ya ai Wenyi a tara gaw, yubak a tara hta na rai timung, si mat ai tara hta na rai timung, ngai hpe shalawt dat ni ai. Yubak kaw na mung shalawt sai. Dai ni Myen mungdan kaw, mung masa aruk arak byin taw nga, nkau mi gaw, NUG dang na re, nkau mi gaw, n re law, ndai Myen hpyen dap sha bai up na re nga na, dai hpe tak na kadai, dai Myen hpyen dap ni sha dang mat na re majaw, ya kaw na Myen hpyen dap ni hte pawng sha wa kaja, nkau mi rai nga, nkau mi gaw, NUG dang na re, NUG ni gaw madi shadaw ga, kadai dang na ngu ai ndai tawt ai ndai ahkyak ai hku rai nga. Rai nga, lakma na Myen hpyen dap ni bai up sha mat jang gaw, ya Myen hpyen dap ni hte pawng sha ni gaw kai na hku rai nga. NUG ni dang jang dai ni gadut sha na, ya NUG ni gaw shakut ai. Dai majaw mungkan kaw gaw ze toi toi na pawng ai hkrai gaw rai nga. Dang na wa maga gaw lawm mayu la, jahtum e, ndai lawng ai ni pyi gaw dang na ni maga lawng ai. Ya, mungkan a labau kaw Chyum laika gaw, jahtum e kadai dang na ta ngu anhte chye ra. Htan sha rai nga, Yesu dang sai, dang na dang sai. Dai majaw, ya kaw na Yesu maga lawm na gaw ahkyak ai. Ya Satan, Satanic Church ngu nga ai. Dai Satanic Church ni gaw hpa baw sharin na ta nga jang, yu yu mu le mungkan kaw gaw galoi mung n hkru ai she tam ai, gwi mana de gwi kaja kawa yang gwi mana she tam. Dai n hkru ai ni chyu chyu dang ai re majaw, jahtum e ma n hkru ai Satan hte dang na re majaw, ya kaw na Satan hte pawng da mahtang, asin pyi ai, dai majaw Satanic Church ngu. Atim Chyum laika hta tsun ai, Satan n dang na re, Yesu padang di hpaw sai. Dai majaw Satan ra ai yubak hpe hkan galaw na asak n hkrum ra ai, san hta tsun. Anhte dai hpe nan lawt sai. Dai majaw Galati laika gaw, nanhte hpe shalawt sai law, nanhte dai yubak a kantang kaw hkum kanaw bang bang rai mu. Dai majaw Yesu hkrung rawt ai majaw, yubak kaw na lawt sai. Dai ni mungkan hpe yu dat ai shaloi gaw, n hkru n kaja lam hkrai hpring re ai. Yawng mungkan shara magup yu shaloi, n hkru n kaja lam hpring jang, kalang lang anhte kamsham ai ni myit daw wa, gade hkaw tim, gade tsun tim, n hkru ai lam nau law jang gaw, myit htum na zawn san ai. Rai timung, Chyum mungga hta gaw tsun ta, anhte gaw awng sai re ai majaw, anhte gaw dai kaw na lawt lu sai. Ndai hpe san sha tsun ai hku rai nga i. Dik dik gaw da kamsham na si wa ni matu du hkra, n hkrit ra, n tsang ra lam hpe san sha tsun. Roma laika daw ba 8 daw ji 11 hta, dai hta kaga, si mat ai ni kaw na Yesu hpe hkrung sharawt la ai wa a Wenyi gaw nanhte hta e rawng nga yang gaw, si mat ai ni kaw na Hkristu Yesu hpe hkrung sharawt la ai wa gaw, nanhte hta e rawng nga ai shi a Wenyi a lata hte nanhte a si chye ai hkumhkrang ni hpe mung jahkrung ya na marin dai. Ndai gaw grai ahkyak ai lam re. Dai ni anhte kamsham ai ni kaw shanu nga ai Wenyi ndai, Yesu hpe si ai kaw na jahkrung ai chyoi pra Wenyi hte ndai Wenyi gaw langai sha re ai, chyoi pra Wenyi sha. Dan Yesu hpe pyi si ai kaw na jahkrung lu ai Wenyi anhte kaw rawng ai rai jang gaw, dai anhte kaw rawng ai chyoi pra Wenyi anhte hpe si ai lam kaw na ma jahkrung na sha re ai. The same Spirit. Dai Wenyi ngu. Dan Yesu hpe si ai kaw na lu jahkrung ai Wenyi nang lu da sai re ai majaw, nang hpa n tsang ra ai. Dai majaw, dai ni anhte ndai hkumhkrang hkum shan gaw yubak hpe n marit ai, si ai lam hpe hkan tam nga hkumhkrang re. Ya kalang lang anhte shinggyim masha gaw hkrung mayu ai n re sha, si mayu ni mung nga lu, si ai lam hpe hkan tam. Dai galaw yang si wa na re chye taw nga, tim dai hpe hkan galaw, dai gaw hkum shan a marit ai lam rai nga, marin ai lam rai nga. Rai tim, dan re hkumhkrang hpe mung bai jahkrung na re ai. Tsun mayu gaw, dai hpe renew nnan bai galaw na, asak hkrung lam ningnan de hkawm sa shangun na re. Dan jaw dai ni anhte hkrung rawt ai laban ngu na galaw nga ai hta, nambat langai gaw, Yesu hkrung rawt ai majaw mungkan gaw galai shai mat sai. Dai hpe kadai mung n lu shaprai ai hku rai. Moi nnan kaw na Yesu hkrung rawt ai nga hte, Roma asuya ni kajawng sai, Yuda ni kajawng sai, dai majaw gumhpraw jaw na lagu mat ai ngu tsun mu nga na gumhpraw jaw ai lam Chyum laika hta anhte mu sai. Roma asuya n na ra dik ai gaw, Yesu hkrung rawt sai ngu n na ra. Yuda ni n na ra dik ai gaw, Yesu hkrung rawt sai ngu hpe n na ra. Dai ni Satan n na ra dik ai ga si gaw, Yesu hkrung rawt sai ngu hpe n na ra ai. Hpa majaw, Yesu hkrung rawt jang Satan gaw sum sai. Shi a, Satan a laknak kaba gaw si ai lam rai. Ndai mungkan ga kaw anhte yawng hpe jahkrit shama lu ai Satan a laknak gaw si ai lam rai. Dai majaw, mungkan asuya ni mung masha langai hpe jahkrit lu ai hta laknak kaba htum gaw, sat kau na, nang n gyin la jang, nang anhte maga n gap jang, nang hpe sat kau na nga dai gaw, jahtum na lam. Rai timung, Yesu Hkristu a marang e, dai si ai lam hpe anhte gaw challenge galaw ai. Si ai lam hpe n hkrit ai ni tai wa ai. Dan jaw, 1 Korinhtu daw ba 15 hta ning nga tsun ai. si hkrung si htan e na kadang ninghkaw kanang nga nga ta? Si hkrung si htan e na plan kanang nga nga ta? Where's your sting? Where's your power then? Si ai lam hpe challenge galaw. Na atsam gara gaw, na plan gara gaw. Hpa majaw, Yesu hpe sat yu yang, n si re ai majaw, Satan hpa n chye galaw. Bai hkrung rawt ai kaw hkring mat ai re majaw, Satan a laknak htu mat sai. Dai majaw, Satan gaw Chyum laika kaw tsun ai, shi sum sai re chye majaw, dai ni Satan gaw n yun bu hkawm nga ai, nga gaw. Dai ni anhte kalang lang bawlung poi sum ai ni, tsawmra mi pawt wa, yawng yawng hpe, dai lu ji hpe mung, mara shagun wa, yawng hpe mara shagun wa, prik dat hpe du hkra ga law saw wa kalang lang. Ya Satan gaw dai rai nga, ya shi sum sai re chye majaw, n yun bu hkawm nga majaw, dai ni anhte kamsham ai ni gaw, Yesu dang sai, Yesu hkrung rawt sai ngu dai gaw, tsap da Satan hpe challenge galaw wu ai, challenge galaw lu ai, tai wa sai. Dai majaw mungkan hta Hkristan ni hpe mat hkra nna sat yu sai, zingret hte ret sat yu sai, amyu myu galaw sai, Chyum laika hpe nat kau ya sai, nawku jawng ni hpe hpya kau ya sai, gara hku di timung, Hkristan ni hpe n lu shamyit. Mawa mung kaw Mao Zedong wa, communist wa ta galaw, yawng hpe shamyit kau sai. Adim jahtum e underground church ngu i, lagu na nawku taw dai ni gaw manu maka law. Dai Hkristan makam masham hpe gara hku galaw shakut timung, sat na nga timung, mat mat ai. Ndai gaw, Hkristu a hkrung rawt ai namchyim shi a atsam hpe chye na majaw re ai. Dai majaw, dai ni anhte mungkan ga hta asak hkrung ai ten hta kalang lang myit htum na zawn nga ai, yubak hkrai law ai, n hkru n hkra ai, mungkan hkrai law ai zawn nga ten hta, Yesu Hkristu hkrung rawt ai majaw lu la ai, anhte a myit mada sha hpe malap ga. Dai majaw, Yesu Hkristu hkrung rawt ai ngu ga baw ta nga jang, hkrit ai myit n rawng ai sha, tsawra ai hte daw jau ai hte anhte hpe du shangun ai, myit daw myit hten ai kaw na anhte hpe kabu shangun ai, wenyi lam hta chyasi re ai kaw na bai hkrung wa shangun ai. Mara lu dum ai kaw na mara raw ya chyeju hpe hkam la de du shangun ai. Sak hkrung lam hta myit htum myit chyum rai na hkrung ra kaw na kabu gara hte hkrung shangun ai. Dai majaw, Yesu Hkristu hkrung rawt ai lam gaw mungkan hpe galai shai kau ai, anhte sak hkrung lam hpe galai shai kau ya sai ngu hpe, anhte myit dum nna, asak hkrung hkam sa wa ga law, ngu nna ndai lam hte gun jaw dat ga law.